Witam Was pięknie. Posłuchajcie, roztomili o zwierzętach, a o człowieku, że jeden bez drugiego nie może być. Jak macie radzi, to moi wyrządzani, dżistani, to mi dajcie palec do wyrchu, subskrybujcie mój kanał, co by ta nasza cieszyńska rzecz poszła do świata. Na dziedzinach kole Cieszyna, a i w Goralii, ludzie dycki mieli w chałupach, a kole nich jakieś i zwierzęta. Bo się przeca prawiło, że swoje o wiele lepsze, jako to, co się kupi za grejcary w magazynie. Człowiek aspoń wie, co wciepuje do bachorza. Ale niż się coś ich zjadło, to trzeba było to chować, kole tego drepsić, a to odbywać. Jak się miało jakąś gowieć albo bydło we chlywie, to człowiek nie miał od tego orlaubu. Bo przeca jako życ krowie albo baronowi, że dzisiaj nie dostanie pożrać, albo się ich nie wykludzi na pole. Myślę, że by się na nas dziwały jak na głupie loków, jakby my tak zwierzętom rzekli. Kupa chałup na cieszyńskiej ziemi było stawianych tak, że z sieni albo z gąku się wlazowało do wasz kuchni albo do chlywa. Z Krystego gazda a gaździno nie musiała ani na pole wylazować, bo wszystko mieli po kupie. A kiejsi zwierzęta się brało a i do chałupy. Wspominocie se isto, jak się wykluły kurzątka, to się ich brało do kuchynie, do papiurzanej kiśniczki, a zapolało się im żarówkę, przy której się grzoły. To samo jak się ulągły trusioki, kaczyce, leboliwy. Albo jak się krowa miała cielić, to gazda se wziął słomy, a szał na noc leżeć do chlywa, co by wachować, kiedy się zaczło coś ich robić. Tak samo jak się locha miała prosić, to też nieroz było tak, że się we chlywie spało. Bo ludzie wiedzieli, że od tych zwierząt zależy je ich żywobyci. A jak się krowa ocieli, to będzie mieć mleko, a z cieloka urośnie szumny byk, którego pójdzie potem przedać. A babućki jak były szykowne, a żrały, to gaździno się radowała, że do roka zaś będzie zabijaczka. Dyski człowiek, a zwierzę, se coś ich dowali jeden drugiemu po społu. Starzyk mi wyrządzał, że kiejsi jak było we chlywie fest zima, to się cieloki a cycoki brało a i do chałupy, ba i do sieni, co by boroczki nie zmarzły. A nie była to żadna gańba, bo wiele razy było tak, że z tego cieloka urosła krowa, a kormiła mlyczkiem całą familię. Gory jak była bieda. Wiele razy było tak, że krowa była jako pies, bo stykło ją spuścić z kulika, a ona już sama leciała do chlywa, a jak się jej rzekło na swe, to wiedziała kanymo iść. A baj jak ktoś ich miał przy chałupie liwy, to już nie musiał mieć psa, bo jak uwidziały kogosik cudzego, to narobiły takownego krawalu, że wszyscy wiedzieli, co się robi. Wiele razy było tak, że się zwierzę tak skamraciło z gazdą albo z gaździną, że go było żol zabijać. Tuż pamiętam kaczora, kiedy żył 10 roków, kurę, co wlazowała do kuchynie, albo barona u ciotki, kiedy poszł na pędzyj, a też dożył kupa roków, bo drepsił za ujcem jako pies. Zwierzę a człowiek na cieszyńskiej ziemi nigdy jedno bez drugiego nie poradziło żyć. Dziś po dziedzinach uzie mało kur, babuci albo krów, więcej je psów a kocurów. Ale dycki o jednym musimy pamiętać. Zwierzę trzeba mieć w zocy, bo go przeca stworzył ten sam pomboczek, co nas ulepił. Małe kurzątko, lebo wielkucno krowa, były dla gazdy a dla gaździny jednako ważne, bo wajcami a mlekiem się szło kiejsi wyżywić. Ale ludzie się nie dziwali na gowieć, a bydło inne jako na jodło. Wiedzieli, że to jest dar od pombuczka, a że to są żywe stworzenia, co muszą opatrować. Bo przeca, gdo nim obzocy zwierzęcia, ten nie będzie miał wzocy ani drugiego człowieka.